Jo, nepei ansi hor kejun thula, hor kejun asarpi ma lang tha jo. Hor kejun un asarpi lang ma la, non nepei an hor kejun pu kekoi he. Roslin Inghipi, hor kejun un, hor kejun arta lang ma pula jo. Itum si chini lang jo guys jo. La-an pin ahir kedo lo je, dak ke 13 ta ne 14 ta ne keroi lo dak. Alang thengthe chokche pulo tangte, lason nepei phui ma, phen heno thekji ma, heno thekthe mati di. Lasi lang-o. Lang-o guys jo. Masi ko-an ma ahok ahok he. Thengthe pu so sarpi, lason amek do-i ma. Lang-o jo. Lang-o jo. Jo, lang-o. Roslin Inghipi si lake. Kepapholo de lake. Thengthe pu jong lo lake. Non si kachepat lam lok lo lake. Ta ahok, already ahok ke lake kethengvek lo. Phen ta arbu rai rai arbu vok vok si. Phen aphan thengdorde si nepei aphan kepanu thulo lake guys. Lang-o jo. Media along chipost, photo chipost hai anta. Lamklar chipipo pu hai lang di. Arni karsam akardom, kadokave aphanta, FB along klemrapet ajirpi jirpo. Lapen ke pi phutung pai phutung do-an atum aphan sitame neli ahin pen arni sam kardom nangpajir-iklo. Neli komatlo pulote nanglitum anuttin sitame nangchinipo athema. Athema non nithom niphli angbong ka-viral jut. Amunpi anipi aphan kachetheng roi nangsetset, amek arvak arvak pu abangpi akoi do abang lo neli ke. Lasi neli ahin pen pini laso video kabonai abang ke lapu helo je. Nanglitum sitame theklok pen ke nanglitum ta kiniklo ahok lo, lapen amek ta dokvek ahok lo. Neli ning, neli methang mata neli ning duklo je amek ta thepiklo, lapen roi ta roi nangsetlo. Anke sarpi botor ahut alang an aduk kedo nang ke, lake neli methang ta chichinso duklo. First abang lapu helo je neli pi apotsi video abang bonai nedet lapen upload ledet ma pulote. Chethan le hajat pusitame hem isi alam, hem isi alongsi mo anta padon nangpo alam ajoine pensi neli abang ke upload ledetlo. Puvoiphit sitame la-an viral do taphit abang ke neli ta upload ingtung, o ta kali ingtungte kali. Athema aling le chethan sita social media jatai along le hem isi a-problem ke ke-solve kali. Lapen non laso kachethang tup a-viral dut a-solution ke olai kali, laso ajoine si neli upload ledetlo. Puvoiphit sitame monit atum neliphan la-an nangke-troll lo, la-an nangkepu lo, la-an nangkaningje tot lo, ajahak atum abang. Sitame laso ajoine pusi neli laso video abang ke bonailo. Lapen choro parpiklo inut banghini atum aphan abang ke, neliphan isi mesen advice nangpidun apot. Nangli jongsi keklemklevek ahok pulote, nangli video abang, video pen le nangli lamklar chipinon ni pulo. Latum aphan neli chorolo, lason advice kimi nangpidun aphan. Atum aphan anke, athema hem isi alam along ke, nangli ta chinidunde, neli ta chinidunde. Lapen non nanglitum aphan ta neli nangpupe je nanglitum chinidunde pen pensi neliphan lason nangningje tot varet, bad comment nangpi varet, lapen la-an viral nangkok pu alam ta neli nangpupe, athema monit atum ke mek pen ketheklong, kopima, lasi ahok tinji, laso ajoine si nanglitum ta la-an lo, ahok lata neli ning o-e. Men men ketheklong ke lake nanglitum ta lake an amek kethedung, lapen an kesarpi botor, an amek kethe, roi nangsetset set, ang asopi atum kachiru hangjo hanghai, lapen halaso adim abang ke keroi dam ahut hospital along ta neli pi apotsi avedetlo. Lahai ta lahai ajoine pensi nanglitum neliphan nangpulonglo apot, laso ajoine pensi neli lamklar abang ke nangchipipo. Amek kedokok lake koson pen lone, koson pen lone, koson pen lone neli ta chichinine. Amena neliphan nangdoilo, lapu nangdoilo, chingdoilo, lapu lapen lo, koson ne konane ro-aklo, ro-ak mane ne chelanglo lake alang paleng alongsi ro. Paleng lang rolo ne la-an amek thepo ta chinine. Asomar atum abang ke, arloso osomar atum non dak kachiru media along ke arni abang ke post pen ke post ke post atum ke, laso arni ke latum jok ta ave. Lapen non si la-an amek the pule chichini lor puson te ne methang ta ne chidun ne sadak pen ke amek ave pusi alang chipu. Amek ave pu alang chipu pensi alang tovar si chiru damlo, alang phone che call damlo. Pen neli hem asor mata dolo so jo witness ke. La mata chetheklongle so amek do pu alam abang ke. Laso ajoine si alang asopi than chang nomlo, osomar atum nangkele pen neliphan nang repeat lo, neliphan nangthenglo nangchoklo. Laso alam neli jokhon ta thanthe non laso video alongsi neli nang clear cut nangchipilo. Lalo. Lapen amek ahok lo thepiklo, kesarpi abotor la-an edet ne. Inut banghini atum neliphan nangpulo son comment along nangtoklo. Anipi jongsi haijai pon ta amunpi kajui nangpo. Ahok neli ladak abang ke arjuji. Kajui nangpo sitame kepho ahut pute koson apen lone kephoji, koson pen lone kephophe, lake chichinine mati. Sitame laso amek kosonlo kedovek ke, lapen amek kosonlo ketheng oret kechok oret amek pulote Nangtum ta mathatha. Laso apotsi chorolo achak atum aphan neliphan advice nangpidun atum aphan, advisor atum aphan sitame choro parpiklo athema kachini atum an ke amek ke lake sari pen ketheng amek ta kali, nopak pen kethu amek ta kali, lake konane tok-ak amek pu alam nangkipudun apot lahai atum aphan sitame neli choro parpiklo. Lalo, amek kedokok reason abangke. Lapen hospital kedundedet, hospital along neli mena kavedundet abangke. Netum methang ke netum ason middle class family atum ke adontin ke gari ta do-et. Alangtum gari chevanlo, phone che-call pen, sarpi abang phone che-call pen, atum vanglo, vang pen neliphan nangsak tekang nangtheng tekang untiklo, latum hospital cheponphitlo. Laso ajoine si neli hospital along ta ledundedetlo. Lapen thirdly abangke non neliphan ahokpet alangtum ta apai aphan chinghonpiklo. Pulote son dak thaksi, son dak thaksi alangtum ta nepi dolo. Son dak thaksi ne ta ne nepi dolo. Me heno pusi ne ta pisi pulang an botor ke nepi pinaklo mati di. Laso bostu alangtum mathathe jo padap neliphan nangka-upload pen nangka-upload, nangka-upload kamle. Neli pai, neli po pirthe amen le lap en lap anta neli pupe. Pupe athema laso social media along pen le laso problem ke solve out kali, laso ajoine si neli post pedetlo. Athema chethan le hajat pusitame media along nanglitum comment nangpidunpo, me comment nangpidun atum dopo, haino comment nangpidun dopo. Lake nanglitum achar bisang tokdun-ik chot thekji mati. Lasi dak social media along pen le which is our solution ke longji kali mati. Laso ajoine pusi neli la-an arni ta post pedet. Lapen inut banghini atum aphan abang aro puthungtung, nangli lason keklemdet ke nangli ipilo, nangli lason choklemdet ke nang daini pilo, nangli pirthe duri non chepathilot nonpo. Ahok, neli senior arta do chachat ik atum aphan lapen korte ingjir aphan ani pupe. Mostly ili Arleng atum along ke arta kom osomar atum si neliphan ta nangpudunlo. Laso ajoine pensi lahai osomar atum ta bang aning kangchitchit lapen arta ta ave chitchit lang pusi nephan me heno comment ta nangpidunlo. Laso ajoine si ning o-e. Lapen ke non kedobom a-situation lapen arnivang ta neliphan photo screenshot en pen share bom, share bom te nanglitum mathatha. Je alangtum apai aphan kachinghon ajoine pen tong alangtum keklem ma. Mate just only public along views kelong aphan tong alangtum keklemlo. Mate isi content aphan tong alangtum klemronglo. Nanglitum matha-ik tha ante don marlitum. Neli alamthe ta pading-o-e, athema dak nanglitum aphan neli nangche-share pik-i pusitame hem isi alam. Lapen arnisi ajat le chethan sitame nelitum hem alongsi laso problem nang solve up nangji pu ajoine pusi lamthe the thini vet pensi neli abangke la-an masi nangpachini chotpo.